Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston Kombi ses geliyor sorunu nasıl çözümlenir? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Ariston Kombi'deki pompa yerinden çıkıp vurmalı çalışmaya başlar. Bu durumda kombi sesli çalışıyor şikayetlerin artmasına sebep olabilir. Yani burada Ariston Kombi işte sesin genel olarak çok fazla böyle ne diyelim şiddetli gelmesinde sebep budur ve yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. İşte burada bazen işte ne diyelim oynayan parçaların yerine ne diyelim sabitlenmesi durumunda ses geliyor sorununda artık azalma ya da tamamıyla bitme noktasına gelecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.